Well, good afternoon, everybody. That was quite a theme song. I actually didn't pick that one, but they didn't want to let me have my first pick, so that would have to do. Well, first of all, I'd like to thank everybody for joining us this afternoon. Thank you for our hosts, Wealth Academy, to come and allow us to speak to you for the next 2 days. I'd like to just tell my translator, who I've worked with a few times now at this point, and hopefully she has some really good material and not too monotone, so that she doesn't put anybody else to sleep. I can hardly see you, so if you want to translate any time you want, you're more than welcome to. So I'm going to do something I've never done before, which is to have part of the presentation in Thai. Oh, no. This is the wrong presentation. Can we do the other presentation? Did I mess it up? Already I'm having some technical difficulties. Well, how many people understand English? Oh man, that's a lot. That means I could use my good material, all my good jokes. Well, that's very positive. Well, in the next 2 days, we are going to hear a lot about markets and market actions and market strategies and different ways of pricing instruments. So I wanted to start the presentation off with just a basic review of trading strategies. And I did this because when I speak to a lot of private investors, I'm sort of taken aback by, how many of them don't really understand how to approach the market. And what I mean by that is they all want to make a lot of money. They all want to have good returns. They want to have a positive experience. But in terms of why they actually trade in the market, what their approach is, it tends to find that very lacking. I forgot we had to translate. I'm sorry. It's going to be a long afternoon. I apologize in advance. ที่ presentation ผิดนิดนึงค่ะอันนี้วันนี้ปีเตอร์จะมาพูดเรื่องกลยุทธ์การเทรดคือเขาบอกว่าคนทั่วไปนักลงทุนทั่วไปเนี่ยเขาไม่ได้สนใจว่ากลยุทธ์การเทรดเนี่ยที่แท้จริงแล้วเนี่ยมันมีกี่หัวข้อที่ครอบคลุมบ้างคือเราควรจะรู้ทุกๆหัวข้ออย่างในเนี้ยอย่างครั้งเนี้ยเขาจะมี4หัวข้อในการเทรดที่เขาจะนำเสนอในวันนี้เป็นกลยุทธ์ของเขา Okay. Good? Okay. So as I said, I'm going to do something I've never done before. I wanted you to have the most experience possible. So I actually had most of my slides translated by Mrs. Bree in Thai. So it means that I can't look up and actually get a position of where I am. So I'm going to use my own notes. So please bear with me. It's a little bit of an experiment, but I think you'll have a better full experience. คือวันนี้เพื่อเราเฉพาะเลยเขาจะ presentation ตรงนี้ค่ะคือจะแปลเป็นไทยแล้วปีเตอร์เนี่ยจะพูดจากโน้ตของเขาเองเลยคือพูดภาษาอังกฤษแต่ว่าสไลด์ที่อยู่ที่ทุกคนเห็นจะเป็นภาษาไทย So marketing has to make me put these slides in. Nicholas Wasser went through them pretty succinctly, and you're going to see them over and over and over again. Just the idea that Swissquote is a very stable, secure bank, very high capital tier 1 ratio, capital requirements, and as a financial institution, it's as good a place as any other to invest your money. Swissquote เนี่ยเป็นธนาคารที่สวิตที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ที่ Six Exchange ของที่สวิตเซอร์แลนด์เลยค่ะค่อนข้างจะมีความเสถียรภาพสูงแล้วก็มีนักลงทุนที่เท่าที่เห็น 400,000 หลายรายเลยทั่วประเทศจีนก็มีประเทศไทยก็มี So we're going to try and cover a few things today about trading strategies and really break down how people approach or how investors, whether they're private or institutional investors, break down the market. It's incredibly important that before you invest, doesn't matter what asset you trade, before you make one single trade, to have a very clear understanding
of why you're making that trade and what your strategy is and how it could make or lose money. If you don't have a strategy, if you don't have an approach, then it's very unlikely that you'll be successful in any market, no matter how good your idea is. ก่อนที่จะเข้าทำการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งอะค่ะปีเตอร์บอกว่าเราต้องรู้ก่อนว่าทำไมเราถึงจะต้องเทรดทรัพย์สินนี้แล้วก็ทำไมเราต้องเทรดแล้วใช้กลยุทธ์ไหนในการเทรดแต่ละสินทรัพย์ที่มีอยู่ในตลาดหลักทรัพย์อะค่ะ So we're going to talk about fundamental analysis, quantitative, technical analysis. Real simple. I don't know if everyone is familiar with a breakdown in this way, but it's a great starting point to dissect trading strategies. ก็วันนี้จะมาพูดถึงการวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานนะคะปัจจัยเทคนิคแล้วก็ปัจจัยในเชิงปริมาณเชิงปริมาณก็คือเป็นเชิงข้อมูลเชิงตัวเลขอะค่ะ So let's jump in. When Nati says that she has my updated slides, I guess she's sort of maybe just being a little that she didn't update the slides. Ha. Okay. I apologize. So fundamental analysis, quantitative analysis, technical analysis. These are the three core ways of breaking down trading strategies. And if you're thinking right now to yourself, well, I don't really understand how my trading strategy fits into one of these categories, it's a very good time now to start breaking it down. So, fundamental analysis. This takes the real level, the real data of a company, of a macro condition. It uses things like earnings and revenue, dividends, management, strategy, as well as sort of macro, politics, war, oil prices, sort of geopolitical aspects, also economic indicators. All of that is wrapped up into what we call fundamental analysis. คือการวิเคราะห์กลยุทธ์แรกที่ปีเตอร์พูดถึงก็คือเป็นการวิเคราะห์ปัจจัยทางพื้นฐานนะคะเป็นการวิเคราะห์ที่นอกจากจะวัดมูลค่าของบริษัทเองอย่างเช่นดูแนวโน้มกำไรอัตราการเจริญเติบโตกำไรของบริษัทยังรวมถึงปัจจัยทางภายนอกอย่างเช่นทางการเมืองภูมิรัฐศาสตร์หรือว่านโยบายต่างๆที่ทางรัฐจะมีผลกระทบต่อบริษัทเองด้วยค่ะ I'm going to jump to the bottom and just talk a little bit about technical analysis. And this is what I've been seeing a lot when I went outside and spoke to a few of the EA providers. Some of the gentlemen earlier today when they were talking about different approaches to stocks. And then Mr. Like Stock, he was more of a fundamental guy. But technical analysis is one very popular, especially with FX short-term traders. คือปัจจัยต่อมาที่เขาจะพูดถึงก็คือเป็นปัจจัยทางเทคนิคค่ะ technical analysis ตรงด้านล่างสุดอะค่ะเป็นปัจจัยนี้เขาเห็นคนส่วนใหญ่ใช้กันโดยเฉพาะคนที่ใช้ EA ในการบริหารจัดการพอร์ตหรือว่าอย่าง fundamental analysis อะที่สัมมนาที่ผ่านมาก็มีคุณเพจ Mr. Like Stock อะค่ะที่ใช้ And technical analysis is basically analysis of price action, historical, and trying to forecast forward movement. And it's, the waiving of any type of real-world inputs in order to create a purely mathematical function. คือจะใช้ปัจจัยทางเทคนิคก็คือเหมือนเอาข้อมูลในอดีตทั้งหมดที่ผ่านมาแล้วก็เข้าสมการสูตรคณิตศาสตร์หรือว่าใช้อินดิเคเตอร์ต่างๆในการประเมินราคาในอนาคตของสินทรัพย์ที่เราจะทำการเทรดเนี่ยค่ะ So what we call chartists also use technical analysis. It's again using only the data that the charts put up or produce. หนึ่งในนั้นก็คือเป็นการใช้ชาร์ตอะค่ะ
So final is quantitative analysis. And this is a derivative of technical analysis. It's using data, but highly integrated financial and mathematical equations in order to create some type of forward outlook. อีกปัจจัยหนึ่งก็คือเป็นการวิเคราะห์เชิงตัวเลขหรือปริมาณอย่างเช่นเอากำไรสุทธิของบริษัทเนี่ยมาใช้สูตรคำนวณในการประเมินหากำไรสุทธิของบริษัทในอนาคตหรือว่าอัตราส่วนทางการเงินต่างๆอย่างเช่นรายได้ค่าใช้จ่ายเพื่อประเมินไปในอนาคตว่าต่อไปในบริษัทรายได้ค่าใช้จ่ายเป็นยังไงค่ะ So we'll jump in. So if you look at fundamental analysis, it's generally, like myself, a macro approach. You can use geopolitics, you can use fundamentals of revenue, earnings, anything that's real and tangible, strategy, management, all of that are inputs into fundamental analysis. ก็คือปัจจัยทางพื้นฐานเนี่ยเราจะใช้เหมือนที่คุณมิสเตอร์ไลฟ์สต็อกบอกไปเป็นงบแสดงทางฐานะทางการเงินเป็นพวกงบดุลงบกำไรขาดทุนแล้วก็งบกระแสเงินสดค่ะ So we also call this a top-down approach. It's looking at the world from a very high level and trying to bring down to a more synthesized bottom level area. คือวิธีนี้เป็นวิธีการมองจากด้านบนภาพรวมมาด้านล่างค่ะ So one strategy that fundamental analysts use, especially in the FX market, is one that's called the carry trade. This is what we also call an interest rate differential. It has been extremely popular in the last 10 years. Its popularity has fallen in the last 6 months because of the sort of reversion of inflows into emerging markets. But we suspect that when things cool down slightly, that the carry trade will pick up its popularity again. อันนี้เป็นกลยุทธ์ carry trade เป็นกลยุทธ์ที่ค่อนข้างจะป๊อปปูล่าในช่วง10 ปีที่ผ่านมาเป็นกลยุทธ์ที่เหมือนกับว่าเราใช้อัตราส่วนต่างของดอกเบี้ยค่ะไปยืมค่าเงินเหมือนเราแลกค่าเงินที่มีอัตราดอกเบี้ยน้อยกว่าไปซื้อค่าเงินที่มีอัตราดอกเบี้ยสูงกว่าเพื่อกินส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยตรงนั้นค่ะแต่ว่าหลังๆเนี่ยปีเตอร์บอกว่าในช่วง6 เดือนที่ผ่านมา carry trade กลยุทธ์นี้ไม่ค่อยป๊อปปูล่าเท่าไหร่เพราะว่าเงินทุนส่วนใหญ่เนี่ยมันไหลมาเข้าตลาด emerging market หมดก็คือกลุ่มตลาดประเทศเกิดใหม่ค่ะ So basically what a carry trader does is he provides the analysis to determine the movement of interest rates from one country versus another country. And what he's looking for is a wide differential so that one country's interest rate is significantly higher than another country's interest rate. And that's the first input. ปัจจัยแรกของการ carry trade ก็คือเหมือนเราไปยืมที่บอกไปเราไปยืมเงินจากประเทศที่ให้อัตราดอกเบี้ยต่ำกว่าไปถือค่าเงินของประเทศที่ให้อัตราดอกเบี้ยสูงกว่าเพื่อกินส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยตรงนั้น And they'll also look at rather than create a static background, they will try and develop a dynamic model for predicting interest rates, looking at things like GDP, inflation, monetary policy, demand for fixed income vehicles, all of that to create an outlook on where interest rates are and where they're likely to go in the future. นอกจากนี้ยังมองถึงปัจจัยทางด้านเศรษฐกิจอย่างเช่นอัตราการเจริญเติบโตของ GDP พวกงบดุลการค้าอัตราว่าจ้างหรือว่าอัตราการว่างงานนะคะเกี่ยวกับการตัดสินใจของธนาคารกลางเพื่อเก่งว่าปัจจัยทางเศรษฐกิจเนี่ยจะมีผลต่ออัตราดอกเบี้ยยังไงเพื่อเรามาใช้กับการเก็งอัตราส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยตรงเนี้ยค่ะ Now, a very important piece that sort of missing from the slides right now is the function of volatility in
carry traders' minds. If you're going to be compensated from an interest rate standpoint, it means that you have to be compensated from a risk standpoint. So the volatility is an important factor in whether you decide to take a carry trade or not. เพราะว่าความผันผวนเนี่ยเป็นส่วนสำคัญของความผันผวนในด้านเศรษฐกิจของแต่ละประเทศอ่ะมันเป็นสิ่งสำคัญในการกระทบต่ออัตราดอกเบี้ยด้วยเพราะฉะนั้นความผันผวนเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องคำนึงถึงถ้าจะใช้กลยุทธ์ carry trade นี้ด้วยค่ะ So that's why if you look at something like the dollar Turkish, a lot of carry traders have moved out of that trade, despite the fact that in Turkey you can get 24% interest rates, given the recent rise by the Central Bank of Turkey. And in the U.S., you get, say, 2.5%, judging from where the Fed is likely to go. And that wide differential means that you're collecting by selling dollars and buying Turkish lira. You're making about 22% per annum per year, per annum, which is a very nice rate of return. Unfortunately, the volatility is so high that it's unlikely that any trader will be able to pocket that money. So volatility basically killed the interest rate differential. ปีเตอร์ยกตัวอย่างการใช้กลยุทธ์ carry trade กับ US ดอลลาร์กับ Turkish lira เพราะว่าที่ตุรกีเนี่ยอัตราดอกเบี้ย 24% แต่ว่า US ดอลลาร์อัตราดอกเบี้ยแค่ 2% เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้กลยุทธ์ carry trade อย่างเช่นขาย US ดอลลาร์ไปซื้อ Turkish lira เนี่ยเท่ากับว่าปีหนึ่งเนี่ยเราจะได้อัตราดอกเบี้ย 22% เลยก็คือ 24 ลบ 2% แต่ว่าทีเนี้ยเพราะว่าความผันผวนเพราะว่าปัจจัยณปัจจุบันน่ะมันมีความผันผวนของประเทศตุรกีเข้ามาเกี่ยวด้วยทำให้การใช้กลยุทธ์ carry trade ของ Turkish US ดอลลาร์ Turkish lira มันทำให้มันไม่น่าสนใจอะค่ะทำให้ไม่คุ้มที่จะทำการ carry trade ในกรณีสถานการณ์แบบนี้ So when the world is stable and interest rates are low and volatility is also quite low, like from 2010 to 2016, we saw a massive flow of cash to EM countries to take advantage of this interest rate derivative trade or the carry trade. ในช่วงที่ตลาดไม่ได้ผันผวนมากอย่างปี 2010 ถึง 2016 อ่ะกลยุทธ์ carry trade เป็นกลยุทธ์ที่ป๊อปปูล่ามากเพราะว่าตอนนั้นความผันผวนในตลาดมันไม่ได้มีเหมือนสมัยปีช่วงปี 2 ปีนี้ค่ะ And the final thing I'll say about the payoff ratio for the carry trade is that it's generally referred to by going up an escalator and falling down a cliff. So what happens is, for most carry trades, you make a little bit of money very, very slowly over a long period of time, and then all of a sudden, bam, you have an event, and you have massive collapse of the currency, and you lose all your returns. So the payout and capturing return is the challenge of carry traders. ความเสี่ยงของการใช้กลยุทธ์ carry trade ก็คืออย่างเช่นว่า event risk อะค่ะเป็นความเสี่ยงจากเหตุการณ์อย่างเช่นในตุรกีอะค่ะอย่างเช่นที่บอกว่าตุรกีมันให้ดอกเบี้ย 24% แต่ว่าที่สหรัฐให้ดอกเบี้ย 2% ถึงแม้ว่าเราจะถือปีนึงแล้วเราได้ดอกเบี้ยส่วนต่าง 22% แต่ว่ามันไม่คุ้มเพราะว่าค่าเงินตุรกีที่อ่อนตัวลงอย่างกระทันหันอย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาทำให้การ carry trade เป็นกลยุทธ์ที่ไม่น่าสนใจในกรณีที่ตลาดผันผวนแบบนี้ Are there any people that use the carry trade here? Have anyone? I would suspect that a lot of people use the carry trade without really knowing that they're doing a carry trade. It's going after that higher rate differential. We saw that a lot in Japanese investors that go buying Australian, New Zealand when the Bank of Japan is holding down or anchoring interest rates at zero, so they get a quick kick from Australia and New Zealand. They also, Japanese investors liked South Africa, the real, gutsy Japanese investors.
So a lot of people use this strategy without really recognizing its background. I also use a carry strategy. I love the strategy, and it's something that I continually try to perfect. คือปีเตอร์บอกว่าคนญี่ปุ่นจะใช้ carry trade เยอะบางทีเขาใช้คู่เงินระหว่างนิวซีแลนด์หรือออสเตรเลียกับ South Africa rand right South Africa, yeah, because it has a real wide differential and a very liquid currency. How much is interest rate? What's that? How much is 7.5 now, so you get a leveraged, so it's quite high, and a lot of people got hurt recently, so. โอเคมันเป็นคู่ที่ป๊อปปูล่าของคนญี่ปุ่นที่เขาใช้กันค่ะเป็นคู่ไอ้ South Africa rand กับไอ้ค่าเงินออสเตรเลียนดอลลาร์กับนิวซีแลนด์ดอลลาร์ Okay, I see I've lost a few, not too many, a couple sleepers. Hopefully everybody can wake up a little bit. Hopefully Ms. Bree will tell a few jokes in Thai, or else I'll have to start speaking Thai, and you don't want to hear that, trust me. Everybody will leave almost automatically. Let's talk about purchasing power parity. It is a strategy. It's what's called a fair market fundamental, fair value fundamental strategy, and it's basically sort of what is expected to keep interest rates and currencies in line. คือ purchasing power เนี่ยจะบอกว่าเป็น อำนาจการซื้อพวกนี้มันจะส่งผลกระทบต่อปัจจัยค่าเงินในแต่ละประเทศเขาจะเอาตัวนี้มาเป็นดัชนีในการจับความแข็งความอ่อนค่าของค่าเงินในแต่ละประเทศโดยอ้างอิงจากอำนาจซื้อที่แท้จริงในประเทศ So it's a derivative of the carry trade, but instead of using interest rates, it uses what's called real interest rates, which is the interest rate minus the inflation rate. And what it's trying to say is that a currency needs to, one currency has to equal another currency. So you also often heard of the Big Mac index, where people say a Big Mac in Thailand needs to be the same price as a Big Mac in the USA, in France, in London or UK, and it's a function of interest rates and currency prices that will regulate the price and equalize a commodity item. คือตัวนี้มันจะเป็นดัชนีที่เปรียบเทียบอำนาจการซื้อของแต่ละประเทศอย่างเช่นปีเตอร์ยกตัวอย่างว่าแมคโดนัลล์ในประเทศไทยกับแมคโดนัลล์ในอเมริกาเนี่ยราคามันก็จะต่างกันแล้วอัตราส่วนต่างตรงนั้นน่ะอันนั้นน่ะเรียกว่าอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริง Okay, who knows of the Big Mac index? Has anybody heard of the Big Mac index? Raise your hand. One person. Nope, I think she was just scratching her nose. Okay, let's do that. Let's do it a different way. A McDonald's value meal, Big Mac, Coke, fries, in Geneva is roughly 15 Swiss. แมคโดนัลล์ที่เจนีวาที่สวิตค่ะราคา15สวิตฟรัง What is the value of an extra value meal in Thailand? Big Mac, Coke, fries. 100, 200, 300 baht. How many baht? ชุดแมคโดนัลล์บิ๊กมิล 40 baht? เท่าไหร่ 140, thank you. Okay, so we do a quick equation. 140, 33, so 300, 400 baht. What we're saying is that, so in reverse, so that's so if you do the reverse, I'm sorry, my math was off for 1 second. So it's about 140, you divide that by 30, so you're getting about $4 Swiss franc. So it's 15, a Big Mac meal is $15 in Switzerland,
in Thailand, it's actually $4 in Swiss franc. Everybody see that? So what purchasing power parity tells us is that the Swiss franc is overvalued and the Thai baht is undervalued. Everybody see that? So what a purchasing power parity trader will go short Swiss franc, long Thai baht. Pretty simple, right? ปีเตอร์บอกว่าที่ It's only going to get worse from here, people. actually Sorry, Bree. ที่ชุดบิ๊กมิลของที่แมคโดนัลด์ที่เจนีวาราคา15สวิตฟรังก์แต่ว่าที่ไทยอ่ะ140 บาทมันแปลว่าแมคโดนัลด์อ่ะราคาของไทยอ่ะอยู่ที่4สวิตฟรังก์ so it's baht is So it's, you mean yeah, undervalue and Swiss franc is overvalued by 4 times. No, it's more like 10 Swiss franc. It's significantly overvalued, and this is what the Swiss National Bank is fighting. But that's for tomorrow's presentation. But these are the fair values. โอเคเขาบอกว่าแมคโดนัลด์ที่เจนีวาราคา15สวิตฟรังก์แต่ว่าที่ไทยอ่ะแมคโดนัลด์ราคา4สวิตฟรังก์แปลว่าส่วนต่างตรงเนี้ยก็คือเขาจะบอกว่าสวิตฟรังก์เนี่ยมูลค่ามันสูงกว่าเงินบาทไทยอยู่ประมาณ10สวิตฟรังก์10ถึง11สวิตฟรังก์ค่ะคือเอา15ลบ4ประมาณนี้อันนี้ตรงนี้เขาเรียกว่า purchasing power parity. Good. Okay. Well, if you didn't like that, you're not going to like this. It gets even more complicated. But it's very important that if you're going to invest, whether it's with Swissquote or anybody, that you need to really understand these financial markets. I spent my whole life, my adult life, trading financial markets. I go every day from 8 o'clock in the morning to 7 o'clock at night, and it still blows me away by how complex they really are. So if you are going to invest, make sure you do your homework beforehand. So, quantitative analysis. It is using statistical tools, mathematical models, using pre-existing data in order to generate an output. And this is what everybody talks about in terms of financial engineering, artificial intelligence. This is the backbone of big data and such. คือหลักการของการใช้การวิเคราะห์เชิงปริมาณ quantitative analysis คือเป็นการเอาข้อมูลในอดีตเอาข้อมูลตัวเลขในอดีตมาใช้ในวิเคราะห์แนวโน้มในอนาคตอย่างเช่นการเทคโนโลยี AI นะคะก็ใช้วิธีการนี้เหมือนกัน And it's more than just technical analysis using sort of simple mathematical tools. The quantitative takes it to a much higher level of really engineering the data in order to produce an output. Actually, it's just the new advanced way to produce the data. It's not. What's that? I mean, it's just the advanced way to forecast the data, not. To forecast, yeah. Yeah. Okay. So far, it's Bree just heard that she got the assignment like 3 minutes ago, so everyone needs to cut her a little bit of slack on this one. พอดีวิ่งได้รับมอบหมายมา3 นาทีที่แล้วเมื่อกี้ Anyways, we can work through it. We'll be here all week. Pairs trading. Now, this is a great strategy. This is a relationship strategy. This is one that I think makes sense to a lot of people. Although the math can be somewhat complex, the idea, the concept of what you're trying to achieve is very understandable. So, what we're doing is looking for a relationship between different assets. All right? Let's take two very similar commodities, products, Coke and Pepsi. Right? Maybe the stocks should trade relatively close because demand for Coke
probably more or less equals demand for Pepsi, because realistically, can anybody tell the difference? No, not really, right? You have Pepsi in Thailand, right? Okay. A lot of blank faces there. คือปีเตอร์บอกว่ามันเป็นการจับคู่เทรดนะคะเขายกตัวอย่างโค้กกับเป๊ปซี่มาเขาบอกว่าโค้กกับเป๊ปซี่เนี่ยความต้องการคืออุปสงค์ในการที่จะบริโภคโค้กกับเป๊ปซี่เนี่ยควรจะมีพอๆกัน So what this means is that if there's two assets that have similar characteristics, they should follow the more or less the same price path. เพราะว่าโค้กกับเป๊ปซี่เนี่ยมันมีคุณลักษณะคล้ายๆกันเนี่ยปีเตอร์บอกว่าราคามันควรจะใกล้เคียงกันด้วย And it's the same with euro dollar, dollar yen. Currencies also have relationships. แล้วเขาบอกว่ามันเหมือนกับคู่เงินนะคะแต่ละคู่เงินอย่าง US ดอลลาร์ US ดอลลาร์เยนอย่างเงี้ยจะมีความสัมพันธ์เหมือนกัน And sometimes even people that don't understand the math behind pairs trading identify pair characteristics. Say if gold goes up and silver sits flat, you expect an outcome where either gold goes up further and silver follows it, or gold goes down and silver, goes and meets it. So the differential closes. คืออย่างเขายกตัวอย่างโกกับซิลเวอร์ถ้าสมมุติว่าราคาทองขึ้นแล้วแต่ว่าราคาซิลเวอร์ราคาเงินยังไม่ขึ้นคือเราจะคาดหวังว่าราคาเงินมันจะขึ้นตามทองเพราะด้วยที่ว่ามันเป็นคอมโมดิตี้เหมือนกัน many times we'll see a spike in a precious metal and all of a sudden we'll start seeing significant flow in an alternative precious metals. Because people say, well, again, if gold goes up, silver has to go up, right? That's the basics of pairs trading. ก็คือเขาบอกว่ามันเป็นวิธีของการใช้กลยุทธ์ pair trading อะค่ะก็คือเพราะว่า metal เนี่ยหรือว่าเป็น precious metal เป็นโลหะที่มีค่าเนี่ยเวลามันขึ้นมันจะขึ้นเป็นกลุ่มด้วยกันเพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นทองขึ้นเนี่ยเราสามารถจะคาดได้แล้วเดาได้แล้วว่าเงินมันจะขึ้นตามด้วยเพราะว่ามันเป็นความสัมพันธ์ปกติของในกลุ่มโลหะที่มีค่า Now I lost my train of thought. So there is a level of math that comes in terms of spread, in terms of measuring the spread and determining when the spread between two assets gets too large and it's worth taking the trade. แล้วก็จะมีการใช้กลยุทธ์ pair trading เนี่ยมันจะมีดัชนีทางตัวเลขทางคณิตศาสตร์ตัวหนึ่งที่เรียกว่า correlation เป็นตัววัดค่าความสัมพันธ์ของระหว่างสินทรัพย์สองประเภท But I'm sure there's some EAs out there that do pairs trading, especially in FX and CFD markets. But it's an interesting, very logical type of quantitative trading strategy. เขาบอกว่าเขาเจอคนที่คิดกลยุทธ์ทำ EA ที่ใช้กลยุทธ์pair trading จากค่า correlation เยอะค่ะ Okay. Good. Clear as a muddy puddle. Everybody okay? I lost a few more sleepers, but it wouldn't be my worst result. But it's about even right now. Hopefully, Bree's going to tell us a few good Thai jokes. I know Nicholas got a few laughs. His translators made everybody laugh. Yeah. Come on, I need some help here. This is a tough room. I don't know who This is not exactly the most exciting material, but what can you do? You're just going to laugh. I don't know who to laugh with. I'm alone. Good. Okay, so mean reversion. Every now and again, you come up and somebody tells me, I'm a contrarian. I'm always thinking against the herd, Well, what this basically means is that more or less that you believe in mean reversion. Nobody wants to be called, I'm a mean reversionist. Saying I'm a contrarian makes it sound a lot more exciting and interesting. But in reality, what they're just saying is that they believe a reversion to the mean is likely. What you're trying to say is that
quantitatively, a move in any asset has gotten too far, and it expects to come down a certain level. And this is the most common in retail traders. คือเป็นกลยุทธ์ mean reversion นี่หมายถึงว่ากลับเข้าสู่ค่าเฉลี่ยเพราะบางทีราคาสินทรัพย์ asset เนี่ยมันขึ้นสูงมากเกินไปแล้วเราคาดว่ามันจะกลับตกลงมาสู่ค่าเฉลี่ยในอดีต It's interesting. It's interesting because it is the most used, intuitively used quantitative trading strategy, or let me rephrase that. It's the most used strategy that private traders don't realize that they do anywhere else. Basically, euro dollar goes, from 110 to 116, and everybody says, that's it, it can't go any higher. I'm gonna short euro dollar. Why? There's really no fundamental reason why. They just believe it can't go up anymore. So they enact a mean reversion strategy. เขายกตัวอย่างว่าอย่างเช่นยูโรดอลลาร์ขึ้นจาก 1.1 ไปเป็น 1.16 แล้วก็มีนักลงทุนคนที่เขาเล่นใช้กลยุทธ์เนี้ย mean reversion เนี่ยคิดว่ามันจะไม่มีทางขึ้นสูงกว่านี้แล้วเขาก็จะทำการเข้าสถานะช็อตตรงกันข้าม But it's very important that you can't just assume that an asset's not going to go, especially in the FX market, and I'll tell you why, that an asset is not going to go higher or lower just because, you don't like it so high or you don't like it so low. You need to have the proper math behind a mean reverting strategy. And the reason I tell you that is because FX markets are what's called autocorrelated markets, which means that historically high prices are followed by high prices, and low prices are followed by low prices. So if you just blindly go into a mean reversion strategy, especially on a daily or longer time frame, you'll find it very difficult to make money in the FX market. คือโดยเฉพาะในตลาด FX อะค่ะถ้าเราเห็นในช่วง time frame รายวันอย่างเงี้ยถ้าเราเห็นมันขึ้นอยู่แล้วเราไปเข้าสถานะที่สวนเนี่ยเขาบอกว่ามันจะยากมากถ้าเราจะทำกำไรจากตรงนั้นเพราะว่าเราจะไปคิดเองไม่ได้ว่าเฮ้ยราคามันจะไม่หยุดขึ้นแล้วเพราะว่าเราต้องมีดัชนีหรือว่าเป็นอินดิเคเตอร์ค่ะเพื่อบอกว่าเฮ้ยมันมีโอกาสที่จะกลับตัวแล้วคือไม่ใช่ว่าจะนึกจะเข้าก็คือเข้าสวนเทรดเลยอะไรเงี้ย But on the short term, intraday, mean reversion works very well. We see, moves higher or lower, followed by a reversion of some distance to a normal pricing. So it works very well on an intraday basis. แต่กลยุทธ์นี้มันใช้ได้ดีในการเทรดระหว่างวัน So technical analysis is the one that is most popular, especially in the FX markets. It's, the important aspect is that you remove your fundamental filters, your quantitative filters, and just say, hey, this is what the chart's showing me. I either love it and learn it, or I leave it. อันนี้เป็นปัจจัยทางเทคนิคอลที่นักลงทุนส่วนใหญ่ใช้ Yeah, that's. You want me to? You see the tie, right? Yeah. Are you waiting for me? No. I think we're ready for that coffee break soon. 5 more minutes. Don't worry. We're going to get through this. Okay, so obviously relevant indicators are functions of price action, things like moving average, trend lines, and then you have more complex things like divergence, things like Bollinger Bands. Then you have Andrews pitchforks. You have all sorts of, archaic and ancient and even sort of, mystical
types of reading the charts. ก็คือเป็นการอ่านชาร์ตการอ่าน price action การอ่านแท่งเทียนเหมือนที่นักลงทุนทุกคนหรือว่าที่ใช้ส่วนใหญ่ที่ใช้ในการใช้ปัจจัยเทคนิคในการเข้าก็อย่าง MACD divergent bullish bearish อะไรเงี้ยค่ะ I've written a technical report for almost 15 years now. We use some of the more basic support, resistance, trends, channels. I find those inputs to be quite useful. And there's a function of a self-fulfilling prophecy that I like very much. With everybody drawing a similar support or a similar trend, it tends to reinforce itself, which I think works well, and why the more basic type of technical analysis works quite well. คือปีเตอร์มองว่าการใช้เส้น support resistance คือแนวรับแนวต้านการตีเทรนไลน์ปกติเนี่ยใช้ได้ผลกว่าเทคนิควิธีอื่นเพราะว่ามันเป็นเหมือนทุกคนเรียนรู้ที่จะเข้าใจมันแล้วก็ใช้มันเอามาใช้ประยุกต์ได้อย่างง่ายๆทำให้แบบว่าราคาเนี่ยเป็นไปตามทฤษฎีเพราะว่าทุกคนใช้เป็นประมาณนั้น But obviously technical analysis is, especially in the FX market, is much more of an art than a science. The most, the clearest way is that because pricing in the FX market means that everybody's chart is slightly different because nobody's getting the same exact price. So it's not like everybody could have a similar price. There are price ranges, but within at least the liquid side of the currencies, you have a relatively generic technical, palette or a palette that you run technical analysis pretty well. But it's not the same for everyone. คือเขาเจอคนที่ใช้ปัจจัยทางเทคนิคอลแอนาลิซิสอะหลายอย่างแต่ว่าแต่ละคนเนี่ยจะได้เป้าราคาที่ไม่เหมือนกันเลย So within the genre of technical analysis, I personally like Bollinger Bands because it is, in a way, a quantitative strategy that's made a little simpler with pre-existing Bollinger Bands or sort of pre-generated data streams. So we use it because it's basically a mean reversion strategy. When a bar goes above a certain Bollinger Band level, which indicates a deviation from a norm, then we expect the price to go back into the Bollinger Band channel. อินดิเคเตอร์ที่ปีเตอร์ชอบใช้ก็คือ Bollinger Band เพราะว่าเมื่อราคาถ้าวิ่งไปเหนือนอก Bollinger Band แล้วเนี่ยเราคาดว่าราคามันจะกลับตัวเข้าหาในแบนของ Bollinger. I talk for like 5 minutes and you say like 3 things. It must be Thai's much more succinct language, right to the point. Or else you're just saying, "No, Peter's crazy. Don't listen to a word he says." I don't know. It could go either way at this point. Reversals are also very good in using technical analysis because you see the open price, the close, and actually who's winning in the struggle of demand versus supply, or buyers versus sellers. And I think, by measuring things like the tail, it shows a good, it literally shows that struggle between buyers and sellers, and who's winning and who's losing. You mean this candlestick? This is a candlestick, yeah. ไอแท่งเทียนอันสีแดงอะค่ะเป็นตัวที่เหมือนบอกว่าเป็นตัวระหว่างดีมานด์กับซัพพลายที่สู้กันว่าแรงไหนแรงขายหรือแรงซื้ออันไหนที่มากกว่ากันแล้วเวลาจังหวะกลับตัวเนี่ยพออันนี้มันเหมือนแรงขายมากกว่าแรงซื้อพอมันกลับตัวก็เหมือนบอกว่ามันก็คือกลับทิศแล้วอ่ะยังไม่ได้ขึ้นต่อแล้ว Okay. You just
hanging man. This is one of those classic patterns, and we're going to go through a few of them that we constantly see coming up from research reports. UBS, Goldman, you name it. Everybody said, "Hey, do you see that hangman on the charts yesterday?" And the whole sort of financial system is now looking at a particular chart, and then the hanging man is one of those that catches the market's attention, having to do with the size of the tail more than anything else, which represents a sharp move. So a heavy amount of supply hit the market, but demand was strong enough to push it back up. So it's a significantly powerful tool. คือแท่งเทียนแฮงแมนเนี่ยไอตัวสีแดงๆเนี่ยมันเป็นแท่งเทียนที่เป็นคือบอกว่ามีประสิทธิภาพที่สูงมากที่บอกว่าเนี่ยราคาใกล้มันจะกลับตัวแล้วยิ่งถ้าเทลอะค่ะหางของแท่งอะยิ่งยาวเท่าไหร่ก็คือบอกว่าแรงขายมันมีมากกว่าแรงซื้อแล้ว This is a continuation of the hammer, just looking for a swing trade. So again, we had a higher close where the number of buyers outweighed a significant drive by sellers, and it shows a low and likely a reversal higher. ตรงนี้ก็คือเป็นแท่งเรียกว่าแฮมเมอร์ค่ะที่แท่งเทียนมันปิดในรูปก็คือสีฟ้าก็คือบอกว่าราคาปิดสูงกว่าราคาเปิดแล้วก่อนหน้านี้ราคาลดลงราคามันมีแนวโน้มลงตลอดแล้วพอเกิดแท่งลักษณะแฮมเมอร์ก็คือบอกว่าราคามกำลังเปลี่ยนทิศเป็นทิศขึ้นแล้ว So putting all the pieces together, we developed swing charting. So it's a type of swing trading. It looks at the overall relative strength of technical patterns and tries to indicate using sort of more advanced price streams. So putting them into things like oscillators, volume, fractals, in order to create when there'll be a change in direction. คือเป็นการใช้สวิงเทรดนี่คือใช้อินดิเคเตอร์ที่ไม่ใช่แท่งเทียงแล้วแต่ว่าเป็นอินดิเคเตอร์พวกออสซิเลเตอร์คือเป็นตัวบอกความผันผวนของราคาอะไรเงี้ยใช้ในการจับจังหวะในการเข้าเทรด And the final bit before I wrap it up is momentum, and momentum is the classic FX trading strategy because it is, again, what's called autocorrelated, means higher prices follow higher prices and lower prices follow lower prices. And it's the idea of, well, I hate to say it, but the trend is definitely your friend. And when you have a move, you should follow it. So momentum measures the strength of equity, volume, or price. In FX, it's more of a technical type of read, and it tries to predict the direction of a new trend and allows traders to follow that trend. Momentum trade เป็นการเทรดตามเทรนค่ะถ้ายิ่งเทรนแนวโน้มแข็งแกร่งเนี่ยก็คือเราก็จะเทรดตามเทรนเลย Yeah, actually, there's no graph. Right? That's it? Yeah, that's all I get. Yeah, I get it. Fair enough. Bree's saving her energy for tomorrow. I know it. I know it. Well, I hope that at least somewhere, either I ignited an interest in different types of trading strategies that you use, or you say, Peter's completely nuts. None of that made sense. I need to go look at my own strategy and figure out what the heck I'm doing. Either way, it's a win-win for me. So I hope you enjoyed it. I will be around if you have any questions. And I look forward to a more in-depth macro discussion tomorrow where you can take some of these ideas and then hopefully turn them into profitable trading strategies. Thank you very much. Oh. Well, for
Formation Academy เรามุ่งมั่นพัฒนานักลงทุนให้เป็นนักลงทุนอย่างมืออาชีพ